Mada komanso Linda ndi amodzi mwa matwins amene ndi otchuka kwambiri ku Malawi. Ngakhale kuti iwowa ali ndi ma followers ochuluka komanso ndi amodzi mwa ma comedians kapena ndi amodzi mwa set ya matwins amene amadedwa kwambiri ndi anthu ochuluka ndipo anthu ambiri amakhala akuwanyoza. Mu video iyi ndifuna ndikuwuzeni chifukwa chimene Mada komanso Linda amanyozeredwera. Ndikufuna ndilankhule zokhuzana ndi Mada komanso Linda. Ngati mukuganiza kuti video iyi ikhonza kukhala yochita condemn anthu amene amawada anthuwa, mukhonza kuchita mistake pang'ono chifukwa video iyi ndifuna ndingoyankhula chilungamo chenicheni chimene chili background. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Anthu ambiri pama social media maina asikana opanga nthabwala Mada komanso Linda omwe amadziwika bwino ndi dzina lokuti akhwaka sizachilendo, ndipo dzinali sizimakhala lachilendo kulimva. Koma lero funso nkumati kodi asikanawa adalakwa chiyani kwenikweni? Makomediani amene ndi Mada komanso Linda ndi amodzi mwa makomediani amene amalandira maphuzo ochuluka, chitonzo komanso kunyozedwa poyerekeza ndi makomediani ena makamaka achikazi anzawo. Makomediani awa amalandira macriticism ochuluka zedi, koma pongoyang'ana mozama mwina izi ndi zina mwa zifukwa zimene zimapangisa kuti anthu aziwada iwowa makamaka kutengera ndi mmene zimakhalira pa ma social media. Chifukwa choyambirira chokuti mumvesese ndi chakuti asikana awa koyambirira kwenikweni ankafuna atakhala akaswiri azisuzo otulusa ma movie kapena kuti ankafuna kukhala ma actress pa mafilimu, ndipo mchaka cha 2019 asikanawa anatulusapo filimu yawo yotchedwa The 10 Around imene ankayigulisa m'makopezi ama DVD. Filimu iyi inkaonesedwa m'ma TV angapo koma sinatchuke, sinaboleze, sizinapangise anthu kuwakonda kapena sizinapangise anthu kuwadzindikira mapasawa. Zopanga mafilimu zitakanika, asikanawa anayamba kuyimba nyimbo moti mu 2020 anatulusapo nyimbo yawo yoyamba, koma nyimboyo sinatchuke komanso video ya nyimboyo sinapite patali, choncho za nyimbozi anazisiya. Point number 3, zoyimba zitakanika iwowa anayamba modeling mu nyimbo za oyimba, monga mchaka china iwowa anali model nyimbo ya oyimba uyu Wanga Jits, ndipo nyimboyo mutu wake amati ine. Komanso kuphatikizapo anapangapo model mu ndakatulo ya Rafael Sitima imene ndi ndakatulo ndithu, ndipo asikana onsewa anaoneka mu video imeneyi. Koma nkhani yokhuza ndi umodelo wawo sinapite patali chifukwa sanatengedwe ndi anthu aluso ochuluka kuti aphonze kuchita model mu ma videos ena a anthu alusowa. Umodelo utakanika iwowa analowera ku nthabwala zimene pano anakhazikikako, ngakhalebe kuti makomede akumayenda jibiya. Anthufe paziko ngakhale timafuna attention mwa chilengedwe chathu, koma pena zimaoneka kuti asikanawa ndi ma attention seeker potengera mmene asikanawa akhalira akuyeserayesera zaluso za mitundu yosiyanasiyana. Mungathe kuona kuti mwina chimene iwowa akhala akuchifuna ndi fame basi, kaya fame yoibwera kuzera mu acting, kaya music, kaya modeling, kaya makomede, kaya bola fame ibwere basi. Kumbukiraninso kuti iwowa anakhalapo ma models a chipani cha DPP amene ankaonesa akujambulisa mu makaka a DPP zithuzi nkumafala mu ma social media. Koma penanso ndikumati mwina gulu lija la P Square, lija gulu la ku Nigeria, linapundula kaganizidwe ka anthu. A P Square anachuka ndi music, ndipo anthu ambiri poona kuti anyamata a P Square amene ndi matwins anachuka kuzera mu music, ndipo matwins ambiri anapezekana kuti ayamba kuyimba nyimbo zawo monga limodzi, ndipo zaka zochuluka pakatipa anthu obadwa matwins anayamba kuyesera za maluso poganiza kuti achuka popeza ndi matwins kutengera utwini wawo.
ngati added advantage. Koma penanso tikapita ku makomediko timazifunsa kuti kodi anthuwa ndi makomedianidi? Mwachisanzo, munthu amene ndi nsena wa kunsanje akumakhala kusalima kwa achewa, ndipo uyo amene ndi nsena amene akukhala kusalimako akamayankhula chichewa chake chimakhala chosekesa kwambiri chifukwa cha mmene akutchulira mawu. Ndiye kuti munthuyo ndi komediani basi. Chipeso ndiyo iyeyu chifukwa chokuti akulephera mwina kuyankhula mawu ena mwa straight, ndipo chichewa chimene akumavutika nawo kuyankhula anthu akumapezeka kuti nthawi zambiri zimawasekesa. Does it mean kuti iyeyu ndi comedian? Ndikuyankhula izizi chifukwa chokuti muchite go through makomedies amene timatchula kuti ndi makomedies amada komanso Linda. Kodi munthuyo atati wabwerera kwawo ku nsanje ndikumakayankhula chisena chake momasuka monga mwa chiyankhulo chake kumeneko, kodi anthu akumeneko azikaseka? Popeza kumeneko ndi momwe amayankhulira. Choncho Mada ndi Linda anagwiritsa ntchito tang ya madera amene ndi achilomwe, ndipo amayankhula mmene anthu amadera achilomwe amayankhula, komatu uku kumene amayankhuliraku ndi ku Blantyre. Ndipo anthu akumeneko ku Blantyre akamamva mmene Mada ndi Linda amayankhulira amakhala akuseka. Koma tidziwe kuti izi anthu ambiri amene ndi amadera achilomwe sazitenga kukhala very funny. Anthu ambiri amene ndi amadera ngati Mulanje, Palombe, Thyolo, Chirazulu, kaya Zomba ndi madera ena amene kumayankhulidwa chilomwe sazitenga kukhala very funny chifukwa chokuti ndi mmene anthu ambiri amayankhulira typically. Now zimene iwo amayankhula ndi zimene anthu ambiri amayankhulira, koma anthu ena amene ndi amadera ngati kumpoto kwa dziko la Malawi, kaya pakati pa dziko la Malawi, kaya mwinanso madera ena akumwera amene kulibeko chiyankhulo cha chilomwe amawatenga kuti ali very funny. Kudedwa kwawo kuli apo. Gawo lina limene anthuwa amawada nalo kukhosi limaoneka ngati ndi la ndale. Makomedianiwa amasapota chipani china cha ndale chimene amasapota moonekeratu ndithu mchaka cha 2014 komanso mchaka cha 2019. Anakhalapo mamodelo a chipani china chake, dikirani sikuti ndichobisa, anakhalapo mamodelo a chipani cha DPP, ndipo iwowa ankavala makaka ndikumajambulitsa zithunzi zimenezi zinkagwiritsidwa ntchito ndi chipanicho mu maposta awo andale. Choncho izo zinapangisa kuti anthu ena osapota zipani zina za ndalezo ade nawo kukhosi. Koma funso ndikumati kodi zimenezi ndi zifukwa zokwanira kuti makomedianiwa azidedwa kwambiri m'makomentsi, kapena kuti anthu amangowada asikanawa chifukwa chakukongola kwambiri? Tiyeni tivomereze chinthu chimodzi, asungwanawa malooks ndiye ali nawo, koma tikapita mu makomentsi ama videos awo tizapeza kuti makomentsi ambiri amakhala owanyoza anthuwa. Peji yawo yoyamba itahakidwa anasegula peji ina kumenenso anthu ochuluka anawasatira ndithu mwamtima bisi, zimene zikuonesa kuti anthu wabe still more fanbase ali nawo potengera ndi mmene zimavutira munthu akachitidwa hack page kuti apangenso ina itchuke zimakhaza ndizovuta. Koma nkhani ndi yakuti tiyankhule kuti Mada ndi Linda amadedwa chifukwa chokuti alibe luso in acting, kapena amadedwa chifukwa cha zandale izi? Maganizo anu mukutipo bwanji? Mada ndi Linda anayesera zinthu zosiyanasiyana kuti mwina mwake ayipeze fame yo anayipeza, komabe still more anthu amawada. Nditafunsa funso lakuti kodi mumasatira Mada ndi Linda? Ngati eya, mavideo awo mmawapeza kukhala osangalasa? Ngati ndi eya, chifukwa chani? Ngati ndi ayi, chifukwa chani? Lolani tidziwe maganizo anu mu comment section below. Dzina langa ndine Sam Mavita, ndipo iyi ndi Sam Mavita YouTube channel. Kupanga mavideo mozipereka mosaona mbali mongofuna kutumikira ino basi. Tionani mu video isatira. Koma musaiwale paja tiso ndi channel china chimene chimutcha kuti Kulinji TV. Yani mukachite subscribe mmenemo.